ilusión sería una creencia falsa que engaña al espíritu por su carácter seductor. Ned Merrill decide llegar a su casa nadando, y para ello necesitará atravesar todas las piscinas que en su itinerario se vaya cruzando. Well, now at the Grames there's a string of pools that curves clear across the county to our house. Well, look, the Grams, the Lears, the Bunkers, then over the ridge, then a portage through the Pastons riding ring to the Hallorans and the Gilmartins. En ese trayecto se encuentra con un niño que está solo. Para animar al pequeño que dice estar tan triste como demuestra, para animar a ese niño que tan solo se encuentra, Ned le induce a nadar en una piscina sin agua. El niño, que es niño pero no tonto, le señala la tontería de nadar en seco. I suppose it doesn't count though, because there's no water. Well, for us there was. But that's a lie, isn't it? No. Se trata de un niño metafísicamente infeliz, valga el atrevimiento de la frase. Entre otras cosas porque el no saber nadar le hace considerarse inferior ante un mundo que no está hecho para él. I'm bad at sports and at school nobody wants me on their team. Como demuestra la absoluta soledad de su existencia. Solo se encuentra cuando llega Ned y solo se queda cuando éste desaparece. Pero Ned se empeña con aire pedagógico paternalista en querer animar al pequeño y le enseña a nadar en seco. Lo que el niño no sabe, pero sí los espectadores, es que también Ned es un ser carente, un ser perdido, un ser necesitado. De ahí su necesidad de itinerar por las piscinas de sus vecinos para llegar nadando a su casa. Ese empeño absurdo, pero firme. La imagen de ambos en el fondo de la piscina resulta turbadora como pocas. Una piscina con fondo abismal que parece engullirlo todo. Una imagen tan significativa como representativa de lo hundidos que se encuentran ambos personajes. El niño abandonado a su soledad, que debe madurar sin ayuda de nadie. Y el adulto que no ha sabido madurar y ahora le toca, por ello, enfrentarse con su pasado. Imaginar es la facultad de formar imágenes a partir de lo que se conoce. Lo decíamos en los límites del control. Sin memoria no es posible la imaginación. También decíamos que era fuente de entendimiento. Y es cierto. Tan cierto como todo lo que es cierto, aunque no siempre lo sea. Decía Hobbes en su famoso Leviatán que la imaginación no es más que el sentido decayendo. Qué propia resulta esta afirmación que dejamos suspendida para definir esta extraña y muy inquietante película. La imaginación requiere de imágenes previas. De otra forma sería imposible el ejercicio de imaginar. Pero como todo, tiene su límite. O si lo prefieren, y mejor, su contrapartida. You loved it. We both loved it. You loved it! Porque la realidad no es más que eso que se impone cuando llega el exégeta de turno y nos dice que la realidad no es más que un constructo lingüístico. Algo que por otra parte también es cierto. Pero hasta cierto punto. O desde cierto punto de vista. ¿Vale? Todo es en la medida en la que el lenguaje lo dicta. Pero el caso es que después nos olvidamos rápido, no tanto del lenguaje, cuanto de las divagaciones más o menos intelectuales. ¿Cuándo? Pues llegado el momento de la verdad. Cuando Ned retoma el trayecto después de dejar al niño, trayecto que no es sino un onírico ajuste de cuentas con su pasado, escucha unos ruidos que le hacen temer lo peor. Vemos al protagonista y le leemos el pensamiento. Sabe que le ha enseñado al niño a imaginar, pero de repente piensa que, por eso mismo, el niño puede haber confundido la realidad con la ilusión, y entra en pánico. Pero el niño, como decíamos, es niño pero no tonto. You're gonna dive. You thought I was gonna dive? There's no water in the pool. No. No es el niño el iluso. Ni el niño ni todos los personajes con los que se cruza este personaje desagradable y entrañable al mismo tiempo. El iluso es él, Ned,
Ned Merrill, en su inútil ansia de querer cambiar lo que no tiene remedio, el pasado. En El nadador todo tiene un sentido confuso, ambiguo, triste, melancólico y decadente. Recordemos, la imaginación no es más que el sentido decayendo, decayendo, decayendo.